Nyanja. N'ahabw'ekyo tihariho orikukureebya. Simooni, Simooni, hurira! Sitaane akashaba ngu abashungure nk'oburo. Taanusa ekirungi kukiiha omu kibi nk'oku omuhingi ashungura oburo omu mweziga. Kwonka nyowe nkakushabira ngu okwikiriza kwawe kutahwaho. Kandi iwe ku oriheza kuhinduka, ohamye ab'eishe-emwe. Mukama, nyeteekateekire kugyenda naiwe omu kihome n'okufa naiwe. Ninkugambira Petero, Eri izooba enkoko terikwija kugamba otakanyehakaine kashatu ku otarikummanya. Ku naabatumire mutaine nshaho nari enkaito, mwine eki mwabuzirwe? Ngaaha, tikiriho. Kwonka hati oine enshaho y'empiiha agihagatire, kandi otaine rurara atonde omunagiro gwe agigure. Ekyahandiikirwe kishemereire kuhikiirira ahariinye ngu, Akabarwa hamwe n'abasiisi. Ebyampandiikirweho nibyenda kuhikiirira. Mukama, reeba zaarurara ibiri nzizi. Kabihweraho. Kandi abanyamurwa baashutama kuteesa oku baraiheho Yesu. Na Sitaane yaataaha omuri Yuda Ishe-Karyota, omwe ahari bari 12. Yaaza omu naama n'abanyamurwa oku baraakwate Yesu. Yesu yaaruga Yerusaalemu, yaaza aha rushozi kushaba. Mushabe, murekye kuza omu kwohibwa. Bwanyima ori ahari bari 12, orikwetwa Yuda Ishe-Karyota, yaareebya Yesu ahabw'ebicweka by'efeeza 30. Yesu yaamanya eshaaha ye y'okufeera abasiisi ku yaahika, yaashaba. Taata, ku oraabe noikiriza, onyiheho ekikopo eki. Kwonka kirekye kuba nk'oku ndikwenda, kureka nkaiwe oku orikwenda. Maraika yaamworeka naaruga omu iguru, yaamugumya. Etuutu ye yaashusha nk'amatondo mahango g'eshagama nigaragarika ahansi. Ahabw'enki mugwejegyeire? Mwimukye, mushabe, murekye kuza omu kwohibwa. Yuda. Nooreebya Omwana w'omuntu n'okumunywegyera? Mukama, tema na zaarurara. Mwije mumukwate. Murekyere aho. N'eky'okutangaaza. Mumpurire na zaarurara n'ebikoni nk'oku bahurura omwambuzi. Obu naabaire nituura naimwe omuri hekalu timurantaireho ngaro kunkwata. Kwonka obu n'obunaku bwanyu obw'obutegyeki bw'omwirima. Mukwate! Murinde gye. Abaserukare bakamutwara omu mbuga, baamuteerera enaku ngu ogu n'omukama w'Abayudaaya. Eki n'ekijwaro ky'Omukama. Tugambire mbwenu ekirikuza kubaho. Nooza kutujuna, Ow'ekitiinisa? Nooza kutujuna? Omushaija ogu nawe abaire ari hamwe na Yesu. Mukazi we, tindikumumanya. Nkabareeba hamwe. Abaheereza baawe abarungi. Nikisha ki kureeba omuntu nk'ogwo? Naiwe ori omwe aharibo. Tindi waabo. Buzima omushaija ogu yaaba ari hamwe na Yesu, ahabw'okuba n'Omunyagalilaaya. Gyenda kuri. Tindikumanya n'ekyo eki orikugamba. Mukama waitu yaahinduka yaareeba Petero, Petero yaijuka ekigambo kya Mukama waitu, oku yaamugizire ati, Enkoko etakagambire, noija kunyehakana kashatu. Mukama, ndikushaba okore eki orikubaasa kuruga omu maani gaawe. Iwe owaasaasire baatataitwe ku baagomiire ekigambo kyawe, iwe n'obu waagwirwe kubaha bwabo, torabacwekyereize. Ahabwa rukundo yaawe kandi ahabw'endagaano yaawe, ahabw'okuhikiirira kwawe okabasaasira. N'oha owaakuteera? Agura, n'oha orikuza kuteera ahariije? Mumurekye! Naagira ngu mumurekyere aho. Mumureete omu ishengyero. Gyenda. Omutwe gw'abakuru b'eihanga n'abanyamurwa abakuru baatandika okumubuuza. Tugambire, ori Masiya? N'obu ndaabagambire, timurikwija kuunyikiriza. Kandi n'obu naakubabuuza, timurikwija kungarukamu. Kwonka okuruga hati, Omwana w'omuntu aryashutama aha rubaju rwa buryo rwa Ruhanga ow'amaani. Mbwenu ori omwana wa Ruhanga? Eego, ndi we.